Princessis , unistuste printsess , viimast korda me saatsime , lubame , et me rohkem sellest saatest enam ei räägi , me oleme sellest , meedia on ammu selle ära unustanud , meie veel räägime . ja et siis selline teema , et printsessi Hailey käis auhinnareisil sõbrannaga ja selgus , et tegelikult saate lõpus oli see point , et keegi ei saanudki aru , mida seal otsiti . Et tegelikult Roberto ei otsinudki omal naist , tegelikult tal oli naine olemas . Et kuidas see ja... , kuidas see toimetaja ütles , et kõigepealt ajasid naised Robertot , aga ja, siis ja Roberto ajas naisi ja lõpuks oli kõik sassis . Ütleme niimoodi , et me ei maini nime , ütleme nii , et see toimetaja on üks säästumarketi püsiklient . Jah. Aga tegelikult me mainime ka selle ära , et kui Eili läks sõbrannaga , miks ta ei oleks näiteks meil võinud kaasa kutsuda ? Jah , meie oleks tulnud hea meelega , me oleks saanud kaks meest ühe korraga . Ja kindlasti oleks ka huvitav . Siis tal oleks valiku võimalust olnud . Aga praegu oli nii , et pandi lihtsalt saade kokku ja talle umbes segane lugu . ühesõnaga nüüd ta pidi sõbrannaga minema , aga kes see sõbranna oli ? Siis sõbranna nime ei ole kirjas . Et mingit infot saaks selle kohta . jah . aga jah , sõbranna Eloga . okei . no , et millal see uudis on ? Saatest leitud sõbranna Elo . Kes see Elo seal oli ? ta vist ei jõudnud eriti kaugele . võib-olla Elo oorudest , siis . noh , igatahes .